On jaaraama de. On jaaraama. Kono maa kiteɗo? Min ko Karamoko Muhammadu. Awa, wono ɓee feƴƴinɓe ɓen ko honɗum ɓe mon? Kono waadu on e maɓɓe? Min ko kotiraawo. Awa. Mi, hiɗon anndi goɗɗum e nder mum seeɗa, yettee men ko no anndu, wano taw no ɓe warira non taw jooni, wala fii ɗum non tawa, ko honɗum annduɗon e mum? Min ko mi anndi situation, ko mi anndi fii, ko fii leydi, kanko e goɗɗo ɗoo no wiyee Alfaajo Deede. Ko ɓen, ko menen wondunoo ka boowal Sulen Fiili ɗoo. Bon, ko fii nden tumbere mi anndi ber ko pooɗondiri hakkunde maɓɓe kon. Jooni non nden tumbere ko ka boowal Sulen Fiili ɗoo woni. Ko Alfaajo non kañum e Koto Yero yeddondirno fii nden tumbere. Ɓe yeddondiri ko neeɓi fii keerol. Bon, ɓaa ɓe yeddondiri, o inni kanko Koto Alfaajo mo jeyi ndin leydi ɗon. Tawi non ko Seeleyaaɓe ɓen jonni ɗon Koto Yero en. Jooni non ndin leydi ɗon ɓaa yeeyaama, kanko Koto Alfaajo ɓe waɗi discussion hakkunde maɓɓe. Tawi min tigi himo yeeyi lan ɗon tumbere nde mètre 20. Bon, ɓaa mi anndi o yeeya, o inni o yeeyay lan ɗo, mi noddi Koto Alfaajo, ari Koto Alfaajo no Konaakiri. Min ni, a Koto Yero de yeeyi lan ɗo tumbere, takko tumbere ko soodunoɗaa ɗo kon. O inni, a wata mi soodu dey. Min ni fii on, o inni, awa mi accu haa o yaha. O inni, parce que tumbere kanko ko o soodunoo ɗon kon, ɓe jaɓiti e junngo makko feccere, ko gokkun nii heddii ɗon. Jooni non kun heddii kun ɗon, si goɗɗo wi'i yolloto hakkunde ɗon, kanko e makko ɓe hootay laakara. Min ni awa, wonoy haa Koto Alfaajo artoy, o wi'i nde ñande ton ari, o tawi men ɗo, men yehi ka boowal ka tumbe ɗen woni ɗon. O holli lan keerol ngol, tawi tumbere ko o jonnanoo kon, o wi'i lan ko 6 sur 12 o jonnanoo, kono tawi ɓe feccii tumbere nden hakkunde, ɓe darniri ton Seeleyaaɓe njolli ndin. O inni jooni nden tumbere ɗon, ɗum ɗon no fanɗi. Kanko, ɗum ɗon no fanɗani mo. Après, mi inni Koto Alfaajo, jooni ɓaa tumbe ɗen ɗiɗi non no ɗo, min kon faalaa ko yaa selu discussion hakkunde fii ɗee tumbe. Min mi anndaa gaa no woniri, kono min ɓaa ɓe jonni lan ɗo mètre 20. Mi faala ittude mètre 4 watta e ko maa kon selaa ka haala. Parce que an e Koto Yero ɗon jokkondiri problème fii ndii leydi. A inni ko Koto Yero woni sabu hendiɗaa ndii leydi, kono toujours hiɗa jokki problème fii ndii leydi. A inni a accataa. Men fow men jeeji mo haa men itti 4 mètres e leydi an ndin men jonni mo. Ɗum fayda ko 2000, wano 2006 ɗum waɗi. Wonoy haa ka 2018 ɗo kadi, o darni, tawi men fow men darni. Bon, ɓe innu non laawol wonay ka ɓaawo cuuɗi ɓaawo ton. Parce que ka Koto Alfaajo en darniɗaa ko laawol seppirgol wonnoo ɗon. Jooni non laawol ngol uddike. Bon, ɓe inni si ngol ɗon laawol uddii, laawol ngol ko ɓaawo ton howtirta. Bon, o aroy o wolani mi, o inni, ɓe inni laawol ngol ko ka tumbe men ɓaawo ton howtirta. Min ni, a, min mi jeyaa ɓaawo ton, ko an tigi ɗa anndi ko ɓe jonnunoo en ko hewtaa ɓaawo ton. Si laawol rewoyi, awa si rewoyaali, haray ɗo en jeyaa ɓaawo ton. O inni, awa, o inni o kanko makko no yaade o jasa ton ngayka. O yehi o nangi jasugol ngayka ɓaawo ton. O nangi jasugol ngayka tun ko Koto Yero inni wo o jeyaa ɓaawo ton, o jasataa ton ngayka. Ɓe memmini non fii on problème. Men moko baaɓe bus, men fotti ton, men yewti hakkunde maɓɓe, men fottaali. Deuxième position, ɓen yo men tumbondiroy hakkunde maɓɓe, kadi men yewta hakkunde maɓɓe. Tawi wano min hilan ɗon. Bon, wano Musee Nege no ɗon. Bon, Kaw Mahmuudu no ɗon. E Seeleyaaɓe jeyɓe leydi ndin. E Lobilo, e Mammadu Binta. Men sukaaɓe dow wano 16 haa 17 meɗen ɗon. Kañum e taalibaaɓe goo no Siraya. Ɓen e Ceerno Siidi. Ɓen kantayno ɗon. Ba Ablaye Baraya kadi no ɗon. Ablaye Bamba no ɗon. Moodi makko baaɓe buy. Men yewti haa men faamondiraali Koto Alfaajo. Koto Alfaajo wi'i accitata. Koto Yero wi'i ɓaa a jeyaa ton a accitay tumbere nden. Ɓen tawi fii laawol ngol ɗum ɗon. Ɗum hay ko fii laawol ngol. Oy, ko fii leydi ndin. Fii leydi ndin ko o ƴetti ɓaawo ton kon. O yehi jasugol ngayka. Ka o yehi jasugol ngayka kan ton. Ɓe immini men yo men yaw men lanndo jonnunooɓe tumbere nden, e oo ɗoo jonnunooɓe tumbere nden Alfaajo Deede on. Tawi ɓe sella. Mi yehi mi tawoy ɓe ka maɓɓe. Min ni Alhaji Wuuri, ɓen ko ɓe Yembere. Min ni a fii ndee tumbere dey, waɗii haala hakkunde koto Yero e koto Alfaajo. Ɓe inni kamɓe tigi, wonnaa koto Alfaajo ɓe miijaninoo nden tumbere. Ko sagata goo jikkunooɓe fii yo ɓe hendo nden tumbere. Après koto Alfaajo eti haa yiitidi e koto Yero, ɓe firti jonnugol on sagata ɗon fow. Tawi ko kamɓe e koto Alfaajo ɓuri jeydude Alhaji Wuuri. Ɓe inni sago maɓɓe ɓe yeeyataa mo leydi. Kono non ɓaawo ton, ɓaa mi lanndike ɓe, ɓe inni ɓaawo ton ɓe jeyaa fes. So o heɓiray ɓaawo ton ko koto Yero. Kamɓe ko ko ɓe jonni mo gaa kon tun ɓe jeyi. Seeleyaa ɓen ko ber ɗun ɗon okki ɓe. Ɓe inni kono ɗun satti si ɓe annduno ɓe naatataano e on programme ɗon. Parce que koto Alfaajo welaa gerrude. Kanko e koto Yero ɓe wowli haa ɓe ronki. Bon, ɓe diskiti ɗon, ɓe diskiti ɗon haa on saa'i. Fahin kadi men yeeti Alhaji Wuuri, Alhaji Wuuri wi'i telen ɓaawo ton on ɓe jeya. So o heɓiray ɓaawo ton ko koto Yero, maa Seeleyaa ɓen. Kamɓe ko ɓe jonni mo kon, ko ber ɗun ɗon Seeleyaa ɓen okki ɓe. Ɓe inni ɓe moƴƴinno kadi kaydi. Ɓe inni ber ko ɓe jonni mo kon. Men tumbondiroy ɗon, ñande men wayri tumbondirde ɗon. Men inni koto Alfaajo jooni, addu kaydi maa ndin, koto Yero adda kaydi mun ndin. Koto Alfaajo inni kañun addataa. Koto Yero addi kañun kaydi mun ndin. Bon, koto Alfaajo inni wo ko hoggo ngon tun, jaati hoggo ngon tun ɓe jonnanno. Koto Yero wi'i kañun ko route nationale on, Kindiya, Telimile, ko ɗun ɓe jonnunoo mo ɗon. Koto Alfaajo inni kañun addataa kaydi, haaju mun alaa e kaydi. Men inni a moƴƴataa, sa inni a addataa kaydi. Fahin, ɗun kan nden ñande men tumbondiro e sakkito on ko men wayri tumbondirde ɗon. Men yewti haa ɓe accepti. O noddi ɓen teeɓe Ceerno Siidi, taalibaaɓe ɓen, kamɓe Alfaajo Deede ɓe gundi. Ɓe inni ɓe ƴetti leydi ndin wo koto Alfaajo wo ɓe wattiti e junngo Bolondaa, ɓe jonni ɗun koto Yero. Men inni awa. On saa'i koto Yero itti 100 000, kanko Alfaajo Deede o itti 100 000. Jamaa on du'i, inni jooni ɓe moƴƴini. Koto Yero wi'i jooni non tumbere nden, bee o yaha o yiida e Bolondaa makko on haa nde ɓe innata o yeeyi nde kadi koto Alfaajo. Si o faamondiri e Bolondaa makko on, o accitana nde koto Alfaajo few. Kono non naa nde fow. Ko seeɗa o jonnata mo ber ko o waɗa ngay kan, kono o waawataa mo jonnude tumbere nden fow. Weeto e bimbi nden ñande tun, gollooɓe ɓen kadi hooti nangi gollugol ngol. Jasooɓe ɓen. Jasooɓe ɓen. Anndi waynodiranooma o ɗaa wi'no yaade yeetoyo Bolondaa mun on non o ara, o yeetoo men non men tumbondira men, ko yer ko accitani mo ko ɓe waɗa keerol. Koto Alfaajo weeti tun, nde Alfaajo Deede weeti nden ñande tun kadi, o hippi asooɓe ɓen. O hippoyi ɓe tun koto Yero ari. No arinoo ɗon o noddi lan. O inni, a, o inni sukaaɓe ɓen fuɗɗitike asugol, yo ɓe accitu. Min ni awa. Koto Alfaajo kadi fahin noddoyi lan téléphone. O inni, est-ce que mi yi'i Yero accintinii jasooɓe ɓen tumbere nden? Wallaahi si ɓe accintinii mo jasugol, kamɓe ɗiɗo goɗɗo e maɓɓe hootay laakara. Min ni a, ɗum min ni a, a yehii kadi ka tumbere, a fuɗɗike jasu, a jonnii ɓe jasugol. O inni, mi ɓernde an waalaaki e ko yewtuɗen ko, yo fay ɓen jasu. Min yo fay ɓen jasu, o inni, min ami mi naata hakkunde mon. O inni awa. Ka ɗun ɗon stoppunoo ɗon, ɓe wayi ɗon. Mi yiitidaali koto Yero yehi wi'i wo o wullitike e gendarmuujo on Balaya. Wo gendarmuujo on wi'i yo fay ɓen accitu golle ɗen. Wonto e balɗe koto Yero wi'i men wo jooni ɓe o naɓii plainte ka gendarmerie. Jooni yewtoore nden ko e talaata. Kanko e koto Alfaajo. Men ni awa. Ñande o wayritii kan ɗoo, ko nden ñande men ndaar ɗoo journal 20h30 on. Ka suudu kan ɗoo, men yewti ɗoo haa o inni jooni, mo noddude commandant gendarme on, o wowlana mo ko leere honde fottetee talaata on fii yewtoore nden. Bon, haa o noddi mo ka téléphone, ko wayti non nde mo wowla, gendarme, commandant gendarme on inni waɗa e 9h, 8h30, 9h30, ɓaa aɗa anndi rendez-vous ɓale on. Ko ɗum mi wayti nande mo wowla ɗoo. O yalti ɗoo, ka o yaltunoo ɗon, ko mi naati ko, ko ɓe noddi lan ɓe inni o fellaama. Ɗon programme on ɓin ko tenen ka leydi, ko ɗum ɗon mi anndi. Kono menen e koto Alfaajo men yewtuno, alaa men ka men gerdaali fii wata ɓe haɓu fii tumbere nden. Kono moko baaɓen ɓuri ɗoo 30 haa 40, si naa fii hirnaange welaa gerdude. Alaa mo expliquanaali mo jeeji fii wata ɓe haɓu fii ɗon. Kono kanko on ɓe faamondiraali. Aray ko ɓerɗum ɗon mi anndi kon. Après ɗum ɗon, ko ɓawto ko ndin kon ko ɓe discuti fii ndi leydi ɗon, kamɓe woɓɓe goo kadi hari ɓe haɓaa ga wano fii politique maa fii goɗɗum goo? Aa, min telen politique on, mi ɗuuɗaali anndude fii mum. Ko yer ko men won ɗoo kon, ɗum ɗon men ɗuuɗaali anndude. Min ko aaden gooto mi anndi ɗoo kadi mo haɓidi e mum seeɗa. On ɗoo wano wayneteeɗo Ceerno Madina, Ceerno Saafa'i. On ɗon kanko e Koto Yero ɓe haɓu. Ɓe diskiti ɗoo haa toujours ko affaire politique, ɓe nayno ɓe moƴƴinay hakkunde maɓɓe, ɓe no ɓe moƴƴinay hakkunde maɓɓe. Bon, kono ɓe moƴƴinaali, ñande ɓe tumini, ɓe tumbondiray wo, on ɗon suka arata. Tuma ɓe inni ɓe tumbondiri wo, on ɗon suka arata. Haa on suka inni kañum wo, Koto Yero laamotaako ɗoo. Ko satti wo, ko satti Koto Yero laamotaako. On ɗon toujours o tuttaali Koto Yero laamotaako. On Ceerno Madina. On ɗon ko UFDG woni, kaa ko RPG woni? Ka o alaa e parti? Hari ka o woni, ko ka UFDG o wonno. Ko ɓaa kamɓe Koto Yero ɓe diskiti, o démissionné ka UFDG fes. Sakkitorun ɗoo non o ya, mi anndaa so o winndino ka RPG, so o winndaa. Kono watti jooni, o arataa redi e ka UFDG ga fes. Ko ka RPG o yahata wonde, woɓɓe inna o yehi, woɓɓe inna o yahaali. Campagne o watta kon fof o araali ga. Ok. Kono jooni nanngaaɓe ɓen ɗon, ɓen ɓe ɓe diskiti ɗon, ɓen ɗon hiɓe tawaa e nanngaaɓe ɓen, ɓen wi'eteeɓe Alfaajo ɗon? O tawaaka e ɓen ɗon. Ok. No naɓaaɓe ɓen Telimili Alfaajo. Ah, kanko tawaaka e ɓe ɗon. Ok. Oh. Fii Telimili on nanngaaɓe ɓen, ko honno annduɗon fii mum? Aa, fii nanngaaɓe ɓen, ɓe naɓuno ɓen ɗon ton, ka ɓe naɓunoo ɓe ton, ɓe naɓuno men seeditagol fii ka Koto Alfaajo e Koto Yero yewti fii leydi ndin ɗon. Mi sifori wano mi sifori ni min, min ko ɓe ɗum ɗoo mi anndi hakkunde maɓɓe. Ok, wano non jooni ɓen ɗon ka ɓe sokaa ɗon, on waawaali heɓude information anndon si tawii ɓe prévoyi waɗugol procès, si ɓe prévoyaali waɗugol ñaawoore nden? Min ko min wayriti ɗon, ko nden ñande colonel on, ɓe feƴƴinaa ka justice. Ka ɓe feƴƴinanoo ka justice, mi anndaa fus, mi yahaa renseignement fii mum fus taw. Ka min accuno non, ɓe feƴƴinii ɓe ka prison jam. Ok. Ah, jaaraama.